Viti FM na iBotiboti. E kauti yani vei kemuni Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Ia na sala kakaburaki qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda ena bogi vinaka nikua. Veikidavaki tale tu ga yani vei kemuni kece la na se qai sema tiko mai ena bogi nikua. Ena sala kakaburaki qo na Viti FM 92 FM, 92.2 FM, 92.4 FM kei na 92.6 FM. Vaka kina vei kemuni tale na sema tale tu ga mai qori ena Facebook page ni Viti FM ena vuku ni noda porokaramu taleitaki qo na Botiboti. E au tu ni noda veidredrevaki ena vuku ni veitalanoa eso e na vakadredrei keda tu ena veibogi. Bogi ni Moniti, bogi ni Vukelulu kei na bogi ni Lotulevu. Da vakavinavinaka kina ki na kabani na Punjas, celebrating na Punjas ena vuku ni nona veinanumi tu me bau mai veitomani tale tu kei keda ena yabaki oqo. Punjas brought to you by Bakers Fresh. Love the taste. Vakavinavinaka tiko kina kabani qo na Punjas ena vuku ni nona veitokoni ena yau oqo ni na Botiboti. Noda italanoa lasa ga vei keda ena bogi nidai, vakalekaleka toka ga yani. Dau dua tu na cauravou dau kilai tu mai na dua na gauna ni mai Makoi, dau yacana tu na cauravou qo me o Te Ramusu. Kevaka o kemuni sema tu mai qori, Jack, yacana tu o Jack, o Te Ramusu. Na cauravou qo dau veigauna kece ga me taubale i gaunisala ena kalove toka ga vaqo na kakamusumusu tu na sui ni dakuna, na levu ni nona kalove. Na vakaramusu sa dau taubale tu. Ni keimami sa qai ka lalai ya me sa dau taubale tu na cauravou qo. Sa dau vakarerevaki tu na kena irairai ni sa dau vateqateqa tu mai ena nona igolegole. Sa yacova sara dua na gauna sa mani dau vaka me dau dua tu na itukutuku levu ni na kena me dua e sa beitaki vakalawa, me sa kau ki na mataveilewai, me lai veilewaitaki. Ia, tukutuku levu tu vei keimami ni keimami se qai tubu cake tiko mai, me dua me sa lai veilewaitaki. Io, o koya sa vakisi ka, o koya sa lai vaka tu ya na kena veitalanoa. Sa dua na gauna sa talanoa sara na cauravou oqo ni sa dua tiko na nona kisi ni sa beitaki tiko vakalawa o koya ena vuku ni dua na butako levu e vakayacora. Sa keimami vakarorogo tu na gone, keimami sa rogoca tu na itukutuku sa mai talanoataka na cauravou oqo ni o koya tale ga sa bau beitaki ena vuku ni kisi ni butako me sa na lai veilewai. Gone oqo dau vakalailai ga, dau cawiri mai taoni, sa qai dau mai tu ena loma ni taoni, wawavaki tu mai vaka me sisi tale tu ga i taoni, vakaramusu wawavaki tu i taoni. Oti ga cawiri lesu tale yani, lai tu tale tu yani ena itikotiko mai Makoi ena dua na gauna ya. Sa yacova sara na gauna keimami sa vakilakila kina na siga cava beka me sa na caka kina na veilewai nei koya na cauravou oqo o Te Ramusu. Ena nona neimami vakataroga wavoki tiko ga, keimami sega ni kila ni o koya me sa na veilewai sara ga na siga Vakaraubuka sara ga. Koya e talanoa ga vei keimami na siga Moniti, Vakaraubuka ga ya me veilewai kina. Qai dua ga vei keimami na gone ga keimami vakarorogo tu ya, qai rogoca rawa o koya, o koya cakacaka tu na SCC, qai rogoca rawa o koya ni na italanoa oqo ni dua na kisi nei Te Ramusu, e dua na kisi ka sa na veilewai sara tu ga ena siga Vakaraubuka. Qai kidacala na cauravou oqo o Te, ni qai gole yani o koya ena mataveilewai, sa raici koya na cauravou oqo ni sa duri tu mai kina, ena waraka tu se cava mada na veika e sa mai beitaki kina na cauravou oqo o Te. Sa sega ni rawa ni cakava rawa o koya e dua na ka ni sa ratou kauti koya tu ena ovisa. Ratou kauti koya ga yani loma, sa lai duri tu mai o koya ena vatavata ra dau duri kina o ira na beitaki. Sa ra dabe tu yani o ira na vakarorogo. Era qai kidacala na lewe ni vanua ena siga ya. Kidacala tale ga na cauravou ka lai vakarorogo tu ni sa kaci cake na turaga ni lewa i Tevita, sa cavuta sara yani na imatai ni yacana kei na kena ikarua. O sa vakadinadinataka beka na cala o beitaki kina? Vakagagalu tu na mataveilewai levu oqo. Nona sa vakarogoci tu na cauravou oqo me sa tukuna o koya se na nona plea se cava. E vakadinadinataka o koya se sa na cakitaka o koya na cala e a vakayacora. Sa kilai tiko yani ni o koya e dua na kisi ni butako a vakaitavi kina na cauravou oqo. Ia, sa mai taro mai na turaga ni lewa, o vakadinadinataka beka na cala o cakava? Sa galu tu. Ia o koya na boy e gole yani mai na itikotiko mai Makoi. O koya sa dabe tu na lomatarotaro levu se na cala cava mada. Na taro ga e veitaroga tiko o koya, na cala cava mada. Baleta ni rogovaki mai Makoi ni na cala e vakayacora na cauravou oqo e butako. Matai ni taro nei turaga ni lewa, galu tu ga na cauravou qo. Na ikarua ni nona taro sa rai cake na cauravou qo, te sa mani degu vakaconi vakamalua. Kidacala na cauravou ko e vakarorogo tiko ena vanua ni vakarorogo. Sa vakamacalataka yani vakamalua na turaga ni lewa na cala e vakayacora na cauravou qo. I Tevita, ena siga nikua o sa mai vakadinadinataka ena mataveilewai oqo na cala o mai vakayacora, oya na cala ni mai benu ca tu ena loma ni taoni e Suva. Sa mai vakadinadinataka tu ena matadra na matabose ni taoni e Suva, vakakina vei ira na beitaki iko, na cala o sa mai cakava ena vuku ni nomu benu ca ena vanua levu o Suva. Sa qai vakilakila tiko na cauravou oqo ko e dabe tu ni vakarorogo tiko se cava beka na ibalebale ni benu ca oqo. Sa qai mani lai tarogi iratou na loya se na benu ca cava e vakamacalataka na turaga ni lewa. Sa qai vakaraitaka mai na turaga ni, koya na loya me valataka tiko mai na matabose ni taoni levu o Suva. Sa qai vakaraitaka mai o koya ni na cala levu a vakayacora o Tevita, oya ni a viaviaka tu ena dua na verada ena loma ni koro turaga o Suva. Viti FM na iBotiboti e kauta yani vei kemuni Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Oya na noda italanoa lasa, na noda iyau ni botiboti ena bogi vinaka nikua. Vakabauta ni na vakavuli tu vei keda, vakabibi vei so era dau mai benu ca tiko ena loma ni koro tauni e Suva, ena veitauni tale ga ena noda vanua. Nuitaki me sa na muduki mada na benu ca e dau vakayacori tiko. Ena noda iyau ni botiboti, vakavinavinaka kina kei na kabani qo na Punjas ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena bogi edaidai. Ia, vakabula tale tu ga ni qori vei Usa and Kathy, ni bula vinaka, ni bula vinaka. E malo vakalevu, Jeke Penisoni. Malo vakalevu a sema tu mai na kaiyavi ai. Vaka kina vei Midi Roko Tui ni Vono, ni bula vinaka mataqali. Vakanuinui vinaka tale tu ga ni Sele Vasio. Kere na cagilaba, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Vaka kina vei Duo, ni bula vinaka, ni bula saka, ni bula saka, Isake Waitana, ni bula vinaka Waitau. Isa, vakanuinui vinaka tale tu ga ni vei kemuni. Ledua tiko i Suva, ni bula vinaka kai noqu. Vakanuinui vinaka tu yani tamai Meremei, vakanuinui vinaka tale tu ga ni vei kemuni ena bogi edaidai. Tusateki Ului Dovia, ni bula vinaka. Mataqali, dui vosavosa Lane Bryce Street ena bogi vinaka nikua. Mada Ulako, ni bula vinaka mataqali. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani, Tevita Musudole, ni bula vinaka yanu. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, ni bula vinaka na iTaukei ni Duri ni Cina Levu, Peta Maliefo. Isa, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi edaidai. Bu, sa totoka dina na bui ni ga toka oqo. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi edaidai. Vaka kina ki vei, vakabula tale tu ga ni qori ki vei Midi Roko Tui ni Vono, ni bula vinaka mataqali. Me nanumi ga ni kina na nomudou matavuvale ga qori. Nanumi ga ni kina o rau na nomuni nei marama, nomuni daku tui, kei na nomu daulomani o Emosi Lecavi. Laba, veinanumi tiko ga yani qori o Miss Lecavi Laba ena bogi edaidai, e. Vakabula tale tu ga ni qori ki vei Easy Black, ni bula na noqu yaca. Me qai nanumi ga ni kina qori vei nomuni yaca o Pa Jerry kei Gossip, qo ga o Easy Black e Tailevu. E, dou bula vinaka mataqali. Vaka kina vei Bui Tekei, bula vinaka tau mai Nasodamu mai, se Naodamu mai Labasa, dou bula vinaka. Elisapeci Patricio, dou bula vinaka, me nanumi ga ni kina vei kemudou na soqona tiko ga qori ena keba ni idinia e Nanuqa, Naitasiri. Semi Patricio, veinanumi tiko ga yani ena bogi edaidai, e. Ruvina, ni bula vinaka mai Delaidamanu. Dou bula vinaka tamai Ru mai Delaidamanu, vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni. Vanini Vakarewa, ni bula vinaka, vaka kina vei Naqaqanivalu Rawaica Sakaraia, ni bula vinaka. Bula vinaka mataqali, mai Sote, Vugalei mai Tailevu, Sakaraia Rawaica. Dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni. Sera Naibosa, ni bula vinaka. Mai Vuda Bypass ga qori, vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni Boso Levu. Kemuni na Boso Levu ni veiqaravi. Vasenai Yabaki, ni bula vinaka. Nanumi tale tu yani kina vei rau na qase mai Lepanoni. Tiliva na Kasaleka Kadavu, loloma mai Parataisi Vuni. Taki ena bogi nikua. Kasanita Vasatata, ni bula vinaka mai Veikoba. O, ni bula vinaka mai Savusavu, na Paradise, Hidden Paradise qori mai Savusavu, vei Silia Mere, bula vinaka tau. Mateo Meo, ni bula vinaka. Me qai nanumi ga ni kina vei Anesi Mateo kei Ateca. Tinai Ana, e veinanumi tiko ga yani qo ena bogi nikua. Ilisapeci Patricia, veinanumi tiko ga yani qori ena keba ni idinia ni matanitu ena Nuqa, Navua kece, Naitasiri. O Matia Pana, o Martino Ruveni. Siaki, Mister Manu, a veinanumi tiko ga yani qori Patricia e Vanuakula, Waidina, mai Naitasiri. E Teta Qoli Tabua, ni bula vinaka. Bula vinaka tau, me qai nanumi ga ni kina qori vei ira kece na lewe ni koro e Tavulomo mai Dama mai Bua. Ouch ga na dalo. Seta Tava, drau bula, drau bula vinaka tamana. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni ena bogi vinaka nikua. Ilisapeci Matai, ni bula vinaka, me nanumi ga ni kina qori vei Ilisapeci Matai, na Eroni Matai Ritova, e Nasese Private Hospital. Dou bula vinaka na sema tiko mai kina ena bogi nikua. Elesi Tinai, Tukana, bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni mai Honolulu, mai Hawaii. Dou sema tiko mai kina ena bogi nidai, Elesi. Na vakalevu na kena digitaki tiko mai na sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Cola vinaka Chelsea, Natalie, ni bula vinaka. Cecilia Lewa Wawai, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu ga yani qori mai Nadali Bypass. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena aua vinaka qo, e. Vakabula tale toka yani qori vei Mili Tina, ni bula vinaka, vakina vei Saddam Palpi Bainivalu, ni bula vinaka. Bayon Hall ga qori mai Vunarewa, vei kemuni ga na lewe ni koro qori na Soqoni Vakoro, vakabibi ga mei Toulevu Aju, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani, Ski, Kakaivalu, ni bula vinaka, mai Malambe, Wainibuka, Dance Malambe. Ei, Peta Maliafo, kua ni rawa tiko na nomuni dredre ike. Sa vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni. Trisa Mereoni, bula vinaka mai Waibasaga mai Naitasiri. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi edaidai. Inai Mesa Vinau, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori vei Tinai, Mesa Vinau, mai Rarosek Farm mai Seaqaqa. Dou bula vinaka. Bula lailai Akuila, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni ena bogi edaidai, vakakina vei Di, Tui Dikei, ni bula vinaka. Naita, me qai nanumi ga yani kina qori, vei ratou na staff ni Hamilton Island mai Queensland. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena wasea ni gauna vinaka qo. Vulavou Grace, featuring Lomani, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori vei rau na talibe tiko ga qori mai Nabulini, Wainibuka, Tailevu. O nomuni vasu Alesi kei Nei Akanisi Cabe. Dou sema tiko mai ena bogi edaidai, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni talibe vakayacori toka qori. Io Bill, vakabula toka yani vei Apete, qo mai Waiqanake ena bogi edaidai. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou Io Bill. Ski, Kakaivalu, bula vinaka mai Bau Road mai Nausori. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou. Lidia Babakobau, dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena loma ni koro mai Mudu, koro Lomaiviti. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou Lidia ena bogi edaidai. Militina, ni bula vinaka mai Nasinu, Dawasamu, Tailevu, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou. Vakakina vei Samuel, Vosadrugu, ni bula vinaka. Me nanumi vei ratou na boys, ni Vosadrugu, Tombstone. Ratou lesu ga mai na qoli na yakavi nikua, vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou ena yakavi qo. John Evon, ni bula vinaka, cola vinaka mai Sabeto mai Nadi, Litiana Tuirara, bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni. Aranayadrau Mataqali, ni mai Atolo. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou. Vakakina vakabula tale tu ga yani qori ki vei Maku Raliwalala, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori vei Pate, Mana, Puni, Jim, Dume, Pena, Kiasi, vakabibi ga vei Joreti, Raliwalala. E Kinoya, Queens, oi, Kilcoy. E Kilcoy, Queensland, Australia. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, Maku Raliwalala. Ena bogi vinaka nikua. E Kaneta Ratulevu, ni bula vinaka mai Korosomo ga qori, mai nanumi tale kina Petero Sigarara, Purina, Finau, Adelana kei Kamu Jo. Isa, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena wasea ni gauna vinaka qo. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi edaidai. Na veinanumi tale ga vagolei tale tiko yani qori ki vei Keresi, Manu Tuivaga, ni bula vinaka mai Funky Fish na Yatu Malolo. Me nanumi ga yani kina vei kemudou na staff dou sema tiko mai ena bogi edaidai, vakakina vei tamai Kelly Namalo, ni bula vinaka. Mai Melbourne, Victoria, Stawell, Sere, me nanumi yani kina vei ratou na cauravou na keba tiko ga mai qori Valesoqo, i na Sele ni Tasiri. Tamai Kelly ga ena vuku ni veinanumi tiko mai ena bogi edaidai, e. Vakabula tale tu ga yani qori ki vei Elisabeta Daurewa, ni bula vinaka. Sema tiko ga mai Rockingham, Perth, mai Australia, dou bula vinaka. Vakakina vakabula tale tu ga yani qori ki vei Joji Suka. Joji Suluka, ni bula vinaka. Vosoti au, ni bula vinaka, e a cata ga qo, isa. Bula vinaka tau. Me nanumi ga yani kina qori o Apiuta, Atu, o Skeli, o Mafi, o Joji kei na iliuliu ni yavusa manumanu, o Diva Manumanu, ena bogi vinaka nikua. Kei Bai Bakaniceva, ni bula vinaka weka, mai Bundaberg, mai Queensland. Taci Kalou, tamai Talatoka, ni bula vinaka. Tamai Talatoka ga ena vuku ni veinanumi tiko mai vei keda ena bogi edaidai. Mai Waibasaga, sa vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou. Ben Baba, ni dou bula vinaka, colacola vina. Vaka kina vakabula tale tu ga yani qori ki vei Suliasi Lomavatu, dou bula vinaka naita, mai Waqamata mai Niusiladi, me qai nanumi ga yani kina qori vei iratou na matuvale na Lomavatu mai Nabua. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou. Triza Merioni, ni bula vinaka. Isa, ni toka voleka ga i ke, keu sa gole yani. Vaka kina vakabula tale tu ga yani vei Teta Gauli Tabua, ni bula vinaka tau. Me qai nanumi ga yani kina qori na lewe ni koro e Tavulomo, Dama Bua, ra yadra bogi tiko ga qori e Tatava College, vakabibi ga ki vei Kavai, Tamani Kaira, Watekini Nabogi, kei Waisake Masi, dou bula vinaka. Vulavou Grace featuring Lomani, dua ga na baby mix, caka tiko ga qori, me qai nanumi ga yani kina qori vei Tata Semi i Nabulini. Dou sa nanumi tiko yani ena yau vinaka qo. Vakabula tale tu ga yani qori ki vei Magi Cagitabu, ni bula vinaka. Tau, me qai nanumi ga yani kina qori e Delai Saweni Vuda mai Lautoka. Vakabula tu yani vei kemudou. Vasiti Buta ni Takali, Suka na Isoro, ni bula vinaka. Me nanumi ga yani kina qori vei Lewaika Laitia, Nanise Kami, vakabibi ga ki vei Kami Naikausa. Dou bula vinaka. Riko Rasese, ni bula vinaka, ni bula vinaka tau. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni ena wase ni gauna vinaka qo. Sa na mai cava tale toka ga kina na noda iyau oqo ni Nabotiboti. Keu gadreva mo na veinanumi ena bogi nidai, qai vakaleleca mai na nomu veinanumi ena 10 na kaloko ena yaua ni noda vasavaba me yacova na 12. Vita vei